بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله. Хастам бу вай кхолла а кхоьллина, вайна массо а хӀума билгалдина волчу Далла хастам бу. Ненан мотт, иза Дала делла совгӀат ду иза. И совгӀат хилар муха билгалдолу аьлла, хьо ойла волавелча, хӀора адам дуьнен чу долучу хенахь Дала цуьнга хоттуш дац, хьуна хӀокху заман чохь дуьнен чу вала лаьара, я тӀейогӀучу заман чохь, я кхечу заман чохь аьлла, хьоьга зама харжуьйтуш яц Дала. Цу кеппара АллахӀ Дала хьоьга хьайн да-нана а ца харжуьйту хьоьга. Дала Ша билгалдоккхуш ду хьуна иза. И да-нана санна, АллахӀ Дала хьо муьлхачу къомах хир ву, муьлхачу къоман мотт ахь буьйцур бу, иза а хьоьга харжа ца харжуьйтуш, Ша хьуна и харжа а хоржий, билгалдоккхий Дала луш ду хьуна иза. Оцу масех хӀумано вайна билгалдоккху, и мотт балахь, хьо къомах хилар, иза Дала Шен лаамца харжа а хаьржина, хьуна делла совгӀат хилар. Дала делла долу хӀума иза лардан дезаш хӀора а ву. Масалан, вай хьалаьцча, вай дуьнен чу долуш хенахь дукхачу хьолахьа доьзалхо, хӀора бер могуш волуш дуьнен чу волу иза. Амма и могушалла дӀаялар, иза дукхачу хьолахьа адамо ша шен дегӀан, шен куьйгашца, шен лаамца галйоккхуш карайо вайна цхьадолу хӀуманаш хьо тергалдан волавелча. Цу кеппара хьо дуьнен чу волучу хенахь, хьуна Дала хьабелла болу хьан ненан мотт, и ларбар хьан декхар ду. Ӏарбойн маттахь аьлча, аманат, тешам бу хьоьга Дала хьабелла. Ахь лар а бина, хьайн доьзалга а, хьайн тӀаьхьенна дӀакховдо безаш бу иза. Таханлерчу дийнахь вай хӀара ненан мотт буьйцур ма бацара, вай дайша, вай дай-дайша и мотт ларбеш, юккъе, тӀаккха совнах кхечу къомах долуш долу дешнаш юккъе а ца лелош, хаза говза, хаза мерзачу Ӏаьца вайга хӀара хьакховдийна ца хиллехьа, вайна хӀара бийца а хуур ма дацара, я буьйцуш вай хӀокхунах кхета а хуур ма дацара. Ненан маттаца болуш болу безам оцу вай ладоьгӀча, цунна цӀе вай ладоьгӀча, ненан мотт бохуш дерг, вай баккхийчара олура, беро шен нанас буьйцуш болу мотт буьйцу аьлла. Цунах хьадогӀуш ду вай къомехь ненан мотт бохуш дерг. Оцу нанас чудуьллуш ду оцу доьзалхочунна и мотт бийцар. ХӀунда аьлча дуьххьара долу дош дукхачу хьолахь ненан керахь и бер хуьлун дела, ненера хьаоьцуш ду оцу беро, тӀаккха дуьххьара долу дош дукхачу хьолахь вайна ма-хаъара нана олуш ду-кх доьзалхочо. ТӀаккха муьлххачу агӀо хьаьжча а хьуна хьайн маттах долуш долу, тӀаккха уьйр-марзо а, хьайн къомаца йолуш йолу уьйр-марзо а, тӀаккха муьлххачу кепара хьажа волавелча, ненера хьайолуш карайо-кх вайна иза. Цу кеппара чохь болчу баккхийчара и бийцаре терра, хьан чохь болчу баккхийчара хьуна и марзбаре терра марзлуш бу хьан ненан мотт, ахь буьйцуш болу хьайн къоман мотт. Дала хӀора къоман шен-шен мотт белла, тӀаккха хӀора къоман Дала шен-шен гӀиллакх а делла. Делахь, алхьамдулиллахӀ, хӀора къоман шен-шен мотт ма-беззара, хӀора къоман шен-шен гӀиллакх, амал а ма-еззара, Далла хастам бу-кх вайна, вай нохчийн мотт безабалийтарна а, вай нохчийн хаза хилла долу гӀиллакхаш дезадалийтарна а Далла хастам бу-кх. Тахана иштта цхьа динах агӀо тасаелла, иштта и бахьанаш лелош, хьадогӀуш ду вай балхаца а, некъаца а, Далла хастам бу оцу некъа тӀе вай дахарна. Тахана вай мехкан да, тӀаккха вайн куьйгаллехь лаьтташ берш, шайн ма-хуьллу динна Ӏуналла деш, динна гӀо деш, мотт бийцийтарца а, тӀаккха кхидолу административни агӀонаш, урхаллин агӀонаш хьо хьажа волавелча а, гӀо деш ю массочу агӀора. Цундела хӀинца дин дӀадийцар, дин дуьйцуш, ахь кхечу маттахь дуьйцучул а, ахь хьайн ненан маттахь, хьайн нохчийн маттахь хаза говза маьӀна а доккхуш, хаза ахь и дийца хьо волавелча, цхьа ша-шех декъалуш долу са санна хьан дегӀана хӀаваъ ахь муха лелор дара, цу кеппара хьан дегӀо, хьан цӀийх, хьан дилхах дӀаоьцу и буьйцуш болу мотт, оцу маттаца хьабохуш болу хьехам, Далла хастам бу. Цундела доьзалхо и хӀусамехь кхуьучу хенахь, доьзалехь кхуьучу хенахьа, цунна уггаре хьалха цуьнга шен ненан маттахь ойла ян Ӏамо дезаш ву хӀораммо а. Нагахь санна шен ненан маттахь цунна ойла хууш дацахь, тӀаккха телефон чохь болуш болу я оьрсийн маттахь, я ингалс маттахь, я кхечу маттахь и ойла волавелча, волуш, волуш, и орам тӀера мелла а галвала волу и доьзалхо. ТӀаккха цунна амал хийцалур ю, тӀаккха цо буьйш болу мотт хийцалур бу, тӀаккха иштта кхидӀа а долуш долу, цхьацца ца оьшуш долу гӀиллакх, гӀуллакх юкъада тарло. Цундела вай декхар ду иза, тахана бусулба динца а декхар ду вай иза, къоман хьалха а декхар ду вай иза, и мотт ларбар. Далла хастам бу тахана вай куьйгаллехь лаьтташ волу Ахьмад-Хьаьжин Рамзана, Дала и Ӏалаш войла, тахана цо шена мотт безаш хиларе терра нохчийн меттан шо аьлла билгал а даьккхина. ТӀаккха нохчийн меттан де цул а хьалха цо билгалдаьккхина дара, цул а совнах къаьстина кхушара нохчийн меттан шо аьлла, цу тӀехь дӀадуьлхуш, къийсамаш а долуш, къовсамехь тоьллачунна шен билгалдаьхна совгӀаташ а долуш, иштта хьабохуш, хаза болх бу-кх вай махкахь Делан къинхетамца. Вай нохчийн цхьа кица ду хаза. Мотт бац, къам дац олуш. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, вайгара мотт дӀабалахь, вай нохчийн къам долчуьра дӀадолуш хилар гойту цо вайна. Тахана дуьненан юкъара, тӀаккха организацеш, цара билгалдоккхуш, цхьацца меттигаш карайо вайна нохчийн мотт дуьненан юкъара дӀаболуш болу метташ юкъе дуьлхуш ду бохуш долу, цхьацца йозанаш карадо вайна, тӀаккха цунах лаьцна цхьацца бина цара белхаш карабо вайна. Вайна тӀехь дерг хӀун ду, вай мотт иза ларбина а ца Ӏаш, иза дебабар, иза массо а тӀегӀан тӀехь бийцар. Тахана вайн государственный, тӀаккха тӀегӀан тӀе а даьлла, дӀахӀоьттина лаьтташ ду-кх вайн, я телевидени ю-кх вайн нохчийн маттахь, шен, тӀаккха эфирехь программаш йолуш, шен хьабохуш болх болуш. Тахана вай Конституци чохь, нохчийн республикан Конституци чохь дӀаяздина ду, нохчийн, тӀаккха Ӏедал мотт, оьрсийн мотт, хӀунда аьлча Российски Федераци юкъахь вай Ӏаш хиларна терра, нохчийн мотт, ши мотт лелаш бу аьлла. ТӀаккха цо гойту вайна Ӏедал агӀор, вай паччахь, вай правительство, массо а чохь шайга долуш дерг цара деш хилар, халкъана тӀехь дерг и хьаэцна и дӀакхехьар ду-кх. Дала тавфикъ лойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Маршалла ду шуьга, махкахой, шу ладугӀуш ду радио «Путь» 91 йолчу тулгӀенехь. Гергарчу масех сахьтехь шуьца ма-ярра йолчу эфирехь со ю, Гилгаева Аминат. Де беркате догӀийла шуна массеран. Ненан мотт, иза вай къоман хазна ю, иза вай къоман жовхӀар ду. Иза вай уггар доккха дозалла ду аьлла хета суна, хӀунда аьлча мотт ца хилча, къам ца хуьлу. Ненан мотт иза, и ненан марзо гойтуш аьлла ду, и ненан мотт и вайн мел чӀогӀа беза беза, и вайн мел чӀогӀа лара беза, оцу матте йолу уьйр вай мел чӀогӀа хила еза гойтуш аьлла ду аьлла хета суна и ненан мотт. Уггар хьалха ненан маттахь ойла а ненан маттахь йо вай. Нанас шен доьзалхочун болу безам, оцу доьзалхочун ненан болу безам. И дерриге а нохчийн маттахь, вай ненан маттахь хуьлуш ду. Цхьаъ стаг декъалвеш далахь, я кадам беш далахь. И хьайн даг чуьра ойланаш хьайн ненан маттахь бен хьоьга ма-ярра уьш йовзийта а ца ло, йовзийталур ю аьлла а ца хета суна. Уггар халахеташ дерг хӀун ду аьлча, тахана вайна и ненан мотт и ца оьшу аьлла хетар. Иза бовза а ца беза, и Ӏамо а ца беза, и иштта Ӏемар бу аьлла хета. Делахь вайна хьагуш долу сурт муха ду, хан-хене мел йолу, я жиманиг а, я воккханиг а, и ма-барра, и цӀена буьйцуш бац вай и мотт. И бийца безар дуьйцуш ду вай, и буьйцуш бац-кх вай. Делахь а хӀара шо вай республикин мехкадас Кадыров Рамзан-Хьаьжас нохчийн меттан шо ду аьлла дӀакхайкхийна ду. Оцу шеран гурашкахь дӀахьош дуккха а мероприятеш ю, дуккха а цхьаьнакхетарш ду. Оцу гурашкахь дӀахьош йолу мероприятеш вайна уьш пайдехь хир ю аьлла хета суна, Дала мукъалахь. ТӀаьхь-тӀаьхьа вай я берийн бошмашкахь, школашкахь оцу нохчийн маттан, ненан маттан лерина йолу кружкаш хуьлу уьш, цхьаьнакхетарш хуьлу уьш, алсам а дойла. Дала мукъалахь, цунах вайн беркат дер ду аьлла хета суна. Вайна и мотт безарехь, бовзарехь цунах доккха накъосталла хир ду аьлла хета суна. Вай мотт бийца хӀума хала а бац, и хала боций, вай жимма и бийца а дуьйладелча, бовза а дуьйладелча вайна хаьа. Вай я кхечу къоман яздархоша, кхечу къоман Ӏилманчаша дуккха а дийцина вай мотт хьал долуш хиларх лаьцна, и вайна хууш ду. Вай къоман а шорта яздархой бу, шорта поэташ бу, цара вай меттан хазалла юьйцуш дуккха а дийца а дийцина, дуккха а яз а дина. ХӀинца а къона яздархой бу вай, цу тӀехь къахьоьгуш бу, вай мотт безарш бу, вай маттахь къахьоьгуш Ӏилманчаш бу, вай нохчийн мотт кхиоран институт ю, цара дӀахьош боккха болх бу. Дала мукъалахь, и ша болу болх вайн беркате хирг хиларх тешна ду-кх вай. Тхо школехь долуш доьшучу хенахь тхан нохчийн меттан хьехархо, чӀогӀа дика хьехархой бара тхан, къаьсттина тхан тӀаьххьара классашкахь хилла йолу хьехархо, и ша хенана йоккха а йолуш, чӀогӀа ненан мотт безаш, ненан маттаца уьйр йолуш, дуккха а нохчийн яздархой бовзуш, церан корматалла йовзуш, и тхуна йовзийта гӀерташ, цу тӀехь дуккха а къахьоьгуш яра иза. Эццехь дуккха а ешо лелара со нохчийн маттах лаьцна. Делахь, хӀунда делахь а айса нохчийн маттахь язйойла лаьара суна, делахь оцу тӀехь сан корматалла ца хилла, цхьа байташ язъяр тӀехь, цу тӀехь. Делахь доьшучу хенахь жима а сан язъян йиш йолуш меттиг яьлча, нохчийн маттахь сочинени елахь, кхин делахь нохчийн маттахь язйора ас, тӀаккха школе дешна яьлча, айса кхидӀа болх а нохчийн маттахь бича, сайна цунах пайда а хир бу, и хаза а хетар ду, и нахана цунах беркат а хир ду аьлла, и дага а деана, нохчийн маттахь болх бан йолаелара суна, цунах пайда а баьлла, Дала мукъалахь, беркат а хилла. КхидӀа айса беш болу болх а хӀокху нохчийн маттахь хилийтина со дохко а ца яьлла, я кхидӀа ер ю аьлла а ца хета, Дала мукъалахь, хӀунда аьлча хьайн дог а догӀуш, хьайн самукъа а долуш долу, самукъа а долуш деш долу хӀуманах беркат алсам хуьлу аьлла хета суна. Аса кхуза Путь радио беш болу болх муха бу аьлча, ас нохчийн, оьрсийн маттахь хаамаш схьаоьцу ас, вай оьрсийн маттахь, вай шуьйрачу хаамийн гӀирсашкахь зорбане болуш болу хаамаш схьаоьцуш, ас уьш нохчийн матте а бохуш, гочдеш, иштта нохчийн маттахь дӀа а оьшу ас. Вай Путь радио тӀехь нохчийн маттахь хаамаш бацара со кхуза йогӀучу хенахь. И хаамаш хилча дика а хир дара, цунах вайн хаза беркат хир дара аьлла, иштта дӀа а йолаелара со, иштта нохчийн маттахь передачаш йо, нохчийн матта вай, нохчийн маттахь къахьоьгуш болу яздархой, вай Ӏилманчаш уьш схьа а балабо, кхара цаьрца цхьаьна вай радиох къамел до. Суна таханлерчу дийнахь вай мотт кхиар дуьхьа, вай мотт вай бийцар дуьхьа уггар хьалха хӀун оьшу аьлла хета аьлча, шен чохь бийца безаш бу и мотт, дас-нанас бийца безаш бу и мотт, дас-нанас оьрсийн мотт бийца а ца беза аьлла хета суна чохь уггар хьалха шен чохь дуьйна и нохчийн мотт. Массанхьа гуттар а царна и мотт хезаш бацахь а, шайн чохь дас-нанас буьйцуш хилча, и мотт цу беро хьалуцур бу аьлла хета суна. Цу тӀехь цу беран цу матте безам кхоллабала а хала хир дац, уьйр кхоллаяла а хала хир дац. Вай бийцарций бен вай мотт кхуьур болуш бац. Вай бийца беза бахарх, вайна и беза-беза бахарх цунах гӀуллакх ца хуьлу, вай и буьйцуш ца хилча, вай цуьнца уьйр а ца хилча. Вай махкахошка сан ала хӀун дара аьлча, вай нохчийн меттан хьехархой университетехь доьшуш кегий нах бу вайн, дукха мехкарий бу. Цаьрга шаьш дӀадуллинарг дӀа а ма таса эр дара ас. Нохчийн маттахь къа а хьегахьара, нохчийн маттахь язъян корматалла йолчо яз а яхьара, цунна тӀаьхье яц а ма моттахьара. Дала мукъалахь, вай меттан тӀаьхье а хир ю, вай мотт мел бу бен, вай къам а дац. Цундела цу тӀехь къахьегахьара эр дара ас, Дала тӀаьхье беркате йойла, везачу Дала вай мотт беза а, бовза а, цу тӀехь ийман, ницкъ лойла-кх вайн массарна а.